Singbaniki manje silona ukutosa komtato-ke nje nayo uyabona-ke. Hello. Sniper. So you really don't pick up your phone these days, huh? Angibamba umtato njani ngoba na bengisabambekile ngenze ezinye zezinto lapho. Busy my foot. Just elaborate to me. What happened to Boss B? Who Boss B now? Sniper. I'm giving you a wake-up call. That guy's dangerous. Kululeka wena Jobere bamambala. Amehla ami ngizohlezi ngiwavulile nje ngikhona. And I'm not happy about this. Ha, kululeka ngizobona bonyana ngiphuma njani emjameni. We'll make it snappy. Musukhwelela sikhulu sami into lesiphethe ngomumo. My guy, trust me, if you can't get rid of him, then I will. Awakhululeka sikhulu sami. Ukuphuma kwakhe ngejele angeze kwamkhelela. Kodwa ngiyacabanga bonyana kose senze iplan. Execute him. Hawa sikhulu sami. Ukumbulala kwethu lokho angeze kwasihelele. Kodwa nasengiyazi bonyana singaphuma njani emjameni. Sniper, I don't know what's going through your mind, but don't trouble the trouble before it troubles you. You can do better. Now just fix this problem, damn it. Kululeka sikhulu sami. Sizokubona bonyana singiqeda njani umzana. Good. Sithokoze Jobera bamama. Just wish Sniper was more efficient in his work. We better take down Boss B this time because I'm not going to tolerate failure any longer. Kulinduwane nakangasikhona thina emhlabeni esiphila. Ngingahelebha ngani vele ungibambela ngesandla. Umbuzo njalo wazi bonyana ngiyafuna. Ngifuna ngilahlekile kanti nginaliphi mina. Mina ngisibona isidingo sokubona umtshela amazwi yabona nawe. Inkomo zinzula lomncane so uqobo. Yo, bawusuke la kuze bangibangela impukani mina nomngane. Uyangichaphuza kuyo. Kan wena puti uphelele ngezakho zamahwebo. Utsho leza mzamahwebo. Ngikutshela into ongayazi msana ekhaya ne. Ngicabanga bonyana kose ngilise. Ngikhambe ngiyokugijima emva korarho lekomo. Uyangizwa? Ngikhambe ngiyokulusa amathangana ayalusa. Batsho 500 isibaya. Malume bathi 500 isibaya. Malume itsho kobanyana uyadlala. Angidlali mntwana ekhaya. Khaphutleke khulu. Nangizwa indaba le, bengathi ngeqa nje ngephela ngilise yonke into engenza ngithinge khona lapho. Manje malume wenziwe yini ukuthi kobanyana ungayi lapho? Mntwana ekhaya zinengikhulu izinto ezingenza bonyana ngingasayi lapho. Ephasini la kodwana akunamraro. Ngiza kuya ngelinye lamalanga. Malume ngibona kungcono ukuthi sigijime ngemva korarho lekomo. Kunokuthi sibe umahlalela. Ngisondele ngikuluma indlebe wena mna kwethu. Banengikhulu abantu abangaberegiko namkha abahleli kwemakhaya la enarheni ekhethu qobe emazombe. Manje sikhuyini into ezosidimba bonyana thina singagijima emva korarho lekomo? Msana ekhaya, asikhambe sokugijima emva korarho lekomo. Asikhambe.
khulu. Ukhuluma ngani mntazinyana? Khuyini into okhuluma ngayo le? Hey, ramba khole iberegise imithi. Ibti sikhulu nraba khole. Uzomzokurhelebha ntwana ekhaya, uzomzokurhelebha. Yeba, uhlolo bomvu lo. Intombami iberegisela mina umuthi. Wena wazi njani bonyana intombami ingiberegisela umuthi? Uyarhapha na? Msana, usekusasa ngizokurhelebha. Sekusasa ekuseni ngizokurhelebha. Sikhiphe into rakho le. Nakuba ngikholwa. Sizawu. Hey! Uyarhapha lo. Mama ngizekuwe. Unomrofuna ukuthi ngimhelebhe. Kodwa angikwazi umhelebha ngaphandle kosizo lwakho. Lethe! Meleze! Meleze ngizomhelebha! Lethe! Mina na wena umete baba.